Yohane Klɛŋklɛŋ Wolo lɛ. Wolo lɛ he sane. Yohane Klɛŋklɛŋ Wolo lɛ hiɛ otii titri enyɔ. Akɛ, ebaawo ekaneelɔi lɛ hewalɛ, ni amɛkɛ Nyɔŋmɔ kɛ ebi Yesu Kristo ahi shi yɛ naanyobɔɔ mli. Agbɛnɛ hu, koni ebɔ ekaneelɔi lɛ akɔkɔ, ni amɛkanyiɛ amale tsɔɔlɔi asɛɛ, ni amɛkɛbafite naanyobɔɔ nɛɛ. Amale tsɔɔmɔ nɛɛ, edamɔ he ni aheɔ ayeɔ akɛ esha jɛ shramɔ ni gbɔmɛi adesai kɛ je lɛ naa lɛ nɔ. Enɛ hewɔ lɛ Yesu, Nyɔŋmɔ Bi lɛ, nyɛŋ efee gbɔmɔ adesa krɔŋŋ. Tsɔɔlɔi nɛɛ tsɔɔ akɛ, dani mɔ ko aaakɛɛ akɛ ahere eyiwala lɛ, belɛ ja ewie ehe kɛjɛ je nɛɛ nibii ahe. Amɛtsɔɔ hu akɛ yiwalaheremɔ kɛ subaŋ kpakpa loo suɔmɔ ni akɛsumɔɔ mɛi krokomɛi lɛ ahe ehiaaa. Woloŋmalɔ lɛ wie eshi nɛkɛ tsɔɔmɔ nɛɛ ni egba mli kpoo akɛ Yesu Kristo lɛ gbɔmɔ adesa krɔŋŋ ji lɛ. Esaa ema nɔ mi akɛ mɛi fɛɛ ni heɔ Yesu nɔ amɛyeɔ ni amɛsumɔɔ Nyɔŋmɔ lɛ, esa akɛ amɛsumɔsumɔi amɛhe hu. Wolo lɛ mlijaramɔi nɛ. Klɛŋklɛŋ, mlibotemɔ, ni no yɛ klɛŋklɛŋ yitso, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku ni ji 4. No sɛɛ, la kɛ duŋ, no yɛ klɛŋklɛŋ yitso, kuku ni ji 5 kɛyata yitso ni ji 2, kuku ni ji 29 lɛ nɔ. Nɔ ni ji etɛ, Nyɔŋmɔ bii kɛ abonsam bii. No yɛ yitso 3, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku ni ji 24. Anɔkwale kɛ shishiumɔ. No yɛ yitso 4, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku ni ji 6. No sɛɛ, suɔmɔ nitsumɔ. No yɛ yitso 4, kuku 7 kɛyata kuku ni ji 21. Ekɛ naamuu lɛ, hemɔkɛyeli ni eye kunim. No yɛ yitso 5, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku ni ji 21 lɛ nɔ. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔboa Yohane Klɛŋklɛŋ Wolo lɛ toi. Klɛŋklɛŋ yitso. Wala wiemɔ lɛ. Wala wiemɔ lɛ yɛ kɛjɛ shishijee. Wɔnu, ni wɔna kɛ wɔhiŋmɛii, wɔkwɛ, ni wɔniji etara he yɛ wala wiemɔ lɛ hewɔ. Ni wala lɛ jie ehe kpo etsɔɔ, ni wɔna, ni wɔyeɔ he odase, ni wɔjajeɔ naanɔ wala lɛ, nɔ ni kɛ Tsɛ lɛ yɔɔ, ni ejie ehe kpo etsɔɔ wɔ lɛ he sane wɔtsɔɔ nyɛ lɛ. Nɔ ni wɔna ni wɔnu lɛ, no wɔjajeɔ wɔtsɔɔ nyɛ hu, koni nyɛ hu nyɛkɛ wɔ abɔ naanyo. Shi wɔnaanyobɔɔ lɛ, Tsɛ lɛ kɛ ebi Yesu Kristo lɛ wɔkɛbɔɔ. Wɔmiiŋma nyɛ nii nɛɛ, koni nyɛmiishɛɛ lɛ ayi obɔ. Nyɔŋmɔ lɛ, la ji lɛ. Ni enɛ ji sane lɛ ni wɔnu kɛjɛ ebi lɛ ŋɔɔ, ni wɔsaa wɔjajeɔ wɔtsɔɔ nyɛ lɛ. No ji akɛ, Nyɔŋmɔ lɛ la ji lɛ, ni duŋ ko kwraa bɛ emli. Kɛji wɔkɛɛ akɛ wɔkɛ lɛ miibɔ naanyo ni wɔnyiɛɔ duŋ lɛ mli lɛ, wɔmiimale ni wɔyeee anɔkwa. Shi kɛji wɔnyiɛɔ la lɛ mli, tamɔ bɔ ni lɛ diɛŋtsɛ eyɔɔ la lɛ mli lɛ, no lɛ wɔkɛ wɔhe miibɔ naanyo, ni ebi Yesu Kristo la lɛ tsumɔɔ wɔhe kɛjɛɔ esha fɛɛ mli. Kɛji wɔkɛɛ akɛ esha ko bɛ wɔhe lɛ, wɔ diɛŋtsɛ wɔhe wɔshishiuɔ, ni anɔkwale lɛ bɛ wɔmli. Kɛji wɔjaje wɔhe eshai lɛ wɔtsɔɔ Nyɔŋmɔ lɛ, anɔkwafo kɛ jalɔ ji lɛ, ni ekɛ wɔhe eshai lɛ aaafa wɔ, ni eeetsumɔ wɔhe kɛjɛ nii ni ejaaa gbɛ fɛɛ mli. Kɛji wɔkɛɛ akɛ wɔfeko esha lɛ, belɛ wɔha Nyɔŋmɔ etsɔ amalelɔ, ni ewiemɔ lɛ bɛ wɔmli. Yitso 2. Kristo wɔyelikɛbualɔ. Mibii bibii, miiŋma nyɛ nii nɛɛ koni nyɛkafee esha. Ni kɛ mɔ ko fee esha jiŋŋ, wɔyɛ mlidamɔlɔ yɛ Tsɛ lɛ ŋɔɔ, Yesu Kristo jalɔ lɛ. Lɛ ji wɔhe eshai lɛ ahe kpatamɔnɔ, shi jeee wɔnɔ lɛ kɛkɛ, shi moŋ je muu lɛ fɛɛ nɔ lɛ hu. Ni kɛ wɔyeɔ Nyɔŋmɔ kitai lɛ anɔ lɛ, no wɔkɛnaa akɛ wɔle lɛ. Mɔ ni kɛɔ akɛ, mile lɛ, ni eyeee ekitai anɔ lɛ, amalelɔ ji lɛ, ni anɔkwale lɛ bɛ emli. Shi mɔ fɛɛ mɔ ni yeɔ ewiemɔ lɛ nɔ lɛɛlɛŋ lɛ, lɛ emli Nyɔŋmɔ suɔmɔ lɛ eye emuu yɛ. Enɛ wɔkɛleɔ akɛ wɔyɛ emli. Mɔ ni kɛɔ akɛ eyɛ emli lɛ, esa akɛ enyiɛ tamɔ bɔ ni lɛ hu enyiɛɔ lɛ nɔŋŋ. Kita hee lɛ. Suɔmɔmɛi, jeee kita hee ko miŋmaa nyɛ nɛɛ, shi moŋ kita momo ni nyɛyɔɔ kɛjɛ shishijee lɛ. Kita momo lɛ ji wiemɔ ni nyɛnu lɛ. Shi asaŋ, kita hee miŋmaa nyɛ nɛɛ, nɔ ni ji anɔkwa yɛ Kristo mli kɛ nyɛ hu nyɛmli lɛ. Ejaakɛ duŋ lɛ eho, ni anɔkwa la lɛ miitso momo. Mɔ ni kɛɔ akɛ eyɛ la lɛ mli ni enyɛɔ enyɛmi lɛ, eyɛ duŋ lɛ mli lolo. Mɔ ni sumɔɔ enyɛmi lɛ, eyɛ la lɛ mli, ni nanetɔtɔmɔnɔ ko bɛ emli. Shi mɔ ni nyɛɔ enyɛmi lɛ, duŋ lɛ mli eyɔɔ, ni duŋ lɛ mli enyiɛɔ, ni eleee he ni eyaa, ejaakɛ duŋ lɛ eshwila ehiŋmɛii. Nyɛkasumɔa je lɛ. Miiŋma nyɛ, mibii bibii, ejaakɛ akɛ nyɛhe eshai lɛ efa nyɛ yɛ Yesu Kristo gbɛi lɛ hewɔ. Miiŋma nyɛ ataamɛi, ejaakɛ nyɛle mɔ ni yɔɔ kɛjɛ shishijee lɛ. Miiŋma nyɛ oblahii, ejaakɛ nyɛye mɔ fɔŋ lɛ nɔ kunim. Miiŋma nyɛ gbekɛbii, ejaakɛ nyɛle Tsɛ lɛ. Miiŋma nyɛ ataamɛi, ejaakɛ nyɛle mɔ ni yɔɔ kɛjɛ shishijee lɛ. Miiŋma nyɛ oblahii, ejaakɛ nyɛhe wa, ni Nyɔŋmɔ wiemɔ lɛ yɛ nyɛmli, ni nyɛye mɔ fɔŋ lɛ nɔ kunim. Nyɛkasumɔa je lɛ loo nibii ni yɔɔ je lɛ mli. Kɛji mɔ ko miisumɔ je lɛ, belɛ Tsɛ lɛ suɔmɔ lɛ bɛ emli, ejaakɛ nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ je lɛ mli lɛ, heloo lɛ sɛɛdii nii lɛ, kɛ hiŋmɛii lɛ sɛɛdii nii lɛ, kɛ shihilɛ mli hewoo lɛ, ejeee Tsɛ lɛ mli, shi moŋ je lɛ mli ejɛ. Je lɛ hoɔ eyaa kɛ emli sɛɛdii nii lɛ, shi mɔ ni feɔ Nyɔŋmɔ suɔmɔnaa nii lɛ hiɔ shi kɛyaa naanɔ. Nyɛkwɛa nyɛhe yɛ Kristo henyɛlɔi ahe. Gbekɛbii, naagbee ŋmɛlɛtswaa lɛ nɛ. Ni bɔ ni nyɛnu akɛ Kristo henyɛlɔ lɛ miiba lɛ, Kristo henyɛlɔi lɛ pii eba amrɔ nɛɛ, hewɔ lɛ wɔle akɛ naagbee ŋmɛlɛtswaa lɛ nɛ. Wɔteŋ amɛjɛ amɛtee, shi kɛlɛ, amɛjeee wɔteŋ mɛi komɛi, ejaakɛ wɔteŋ mɛi komɛi ji amɛ kulɛ, amɛkɛ wɔ hi shi. Shi amɛtee bɔ ni afee ni amɛjie amɛhe shi akɛ amɛ fɛɛ lɛ jeee wɔteŋ mɛi komɛi ji amɛ. Ni nyɛ lɛ, nyɛna mufɔɔ kɛjɛ Mɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ dɛŋ, ni nyɛle nii fɛɛ. Jeee akɛ nyɛleee anɔkwale lɛ hewɔ miiŋma nyɛ nɛɛ, shi moŋ akɛ nyɛle, ni nyɛle akɛ amale kome folo jɛɛɛ anɔkwale lɛ mli. Namɔ ji amalelɔ, kɛjeee mɔ ni kɛɔ akɛ Yesu jeee Kristo lɛ? Mɔ ni kwaa Tsɛ lɛ kɛ Bi lɛ, lɛ ji Kristo henyɛlɔ lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni kwaa Bi lɛ, ebɛ Tsɛ lɛ hu. Shi mɔ ni gbaa mli kpoo akɛ eheɔ Bi lɛ nɔ eyeɔ lɛ, eyɛ Tsɛ lɛ hu. No hewɔ lɛ, nyɛ lɛ, nɔ ni nyɛnu kɛjɛ shishijee lɛ, nyɛhaa no ahia nyɛmli. Kɛji nɔ ni nyɛnu kɛjɛ shishijee lɛ hi nyɛmli lɛ, no lɛ nyɛ hu nyɛaahi Bi lɛ kɛ Tsɛ lɛ mli. Ni enɛ ji shi ni ewo wɔ lɛ, naanɔ wala lɛ. Mɛi ni haa nyɛduɔ gbɛ lɛ ahewɔ miŋmaa nyɛ nii nɛɛ. Ni nyɛ lɛ, mufɔɔ ni nyɛna kɛjɛ eŋɔɔ lɛ yɛ nyɛmli, ni ehe ehiaaa nyɛ akɛ mɔ ko atsɔɔ nyɛ nii. Shi moŋ, bɔ ni emufɔɔ lɛ tsɔɔ nyɛ nii fɛɛ, ni eji anɔkwale ni jeee amale ni lɛ, bɔ ni etsɔɔ nyɛ lɛ, nyɛhia emli. Ni agbɛnɛ mibii bibii, nyɛhia emli, koni be ni ebaapue lɛ, wɔna ekãa, ni wɔhiɛ akagboi, ni wɔnyɛɛɛ ehiɛ wɔdamɔ yɛ ebaa lɛ mli. Kɛji nyɛle akɛ jalɔ ji lɛ lɛ, nyɛnaa nyɛlea akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni tsuɔ jalɛ nii lɛ, afɔ lɛ kɛjɛ emli. Yitso 3. Nyɔŋmɔ bii. Nyɛkwɛa suɔmɔ bɔ sɔŋŋ ni Tsɛ lɛ kɛsumɔɔ wɔ akɛ atsɛ wɔ Nyɔŋmɔ bii, ni nakai wɔji. Enɛ hewɔ lɛ, je lɛ leee wɔ, ejaakɛ eleee Nyɔŋmɔ. Suɔmɔmɛi, agbɛnɛ lɛ Nyɔŋmɔ bii ji wɔ, ni anako ajie nɔ ni wɔbaatsɔmɔ lɛ shi. Shi wɔle akɛ, beni aaajie no shi lɛ, wɔɔtamɔ Kristo, ejaakɛ wɔɔna lɛ bɔ ni eyɔɔ. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ hiɛnɔkamɔ nɛɛ yɛ emli lɛ, etsuɔ lɛ diɛŋtsɛ ehe, tamɔ bɔ ni lɛ ehe tse lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni feɔ esha lɛ, efee mlatɔmɔ nii, ni esha lɛ mlatɔmɔ ni. Ni nyɛle akɛ Kristo jie ehe kpo koni ewo wɔhe eshai kɛya, ni esha ko bɛ emli. Mɔ fɛɛ mɔ ni hiɔ emli lɛ, efeee esha, ni mɔ fɛɛ mɔ ni feɔ esha lɛ, enako lɛ, ni asaŋ eleko lɛ. Bii bibii, nyɛkahaa mɔ ko miiha nyɛmiidu gbɛ. Mɔ ni tsuɔ jalɛ nii lɛ, jalɔ ji lɛ, tamɔ bɔ ni lɛ hu eji jalɔ lɛ. Mɔ ni feɔ esha lɛ, ejɛ abonsam mli. Ejaakɛ kɛjɛ shishijee beebe lɛ, abonsam feɔ esha. Enɛ hewɔ Nyɔŋmɔ Bi lɛ jie ehe kpo, koni efite abonsam nitsumɔi lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni Nyɔŋmɔ fɔ lɛ lɛ, efeee esha, ejaakɛ esu yɛ emli, ni enyɛŋ esha efee, ejaakɛ Nyɔŋmɔ fɔ lɛ. Enɛ mli Nyɔŋmɔ bii lɛ kɛ Abonsam bii lɛ jieɔ amɛhe shi faŋŋ yɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni tsuuu jalɛ nii lɛ, ejɛɛɛ Nyɔŋmɔ mli, nakai nɔŋŋ ji mɔ ni sumɔɔɔ enyɛmi hu. Nyɛsumɔasumɔa nyɛhe. Ejaakɛ enɛ ji sane ni nyɛnu kɛjɛ shishijee lɛ, akɛ wɔsumɔsumɔ wɔhe. Jeee tamɔ Kain ni jɛ mɔ fɔŋ lɛ mli ni egbe enyɛmi lɛ. Ni mɛɛ hewɔ egbe lɛ? Ejaakɛ enitsumɔi lɛ efɔji ni, shi enyɛmi lɛ nɔ lɛ ja. Anyɛmimɛi, kɛji je lɛ miinyɛlɛ lɛ, nyɛhiɛ akafea nyɛ yaa. Wɔle akɛ wɔfo mli kɛjɛ gbele mli kɛtee wala mli, ejaakɛ wɔsumɔɔ wɔnyɛmimɛi. Mɔ fɛɛ mɔ ni nyɛɔ enyɛmi lɛ, gbɔmɔgbelɔ ji lɛ, ni nyɛle akɛ gbɔmɔgbelɔ ko bɛ naanɔ wala yɛ emli. Enɛ mli wɔwieɔ suɔmɔ lɛ yɛ, akɛ ekɛ ewala ŋmɛ shi yɛ wɔhewɔ. Shi mɔ ni yɔɔ je lɛ mli nii, ni ena akɛ efi enyɛmi, ni emli joɔ yɛ enɔ lɛ, te aaafee tɛŋŋ ni Nyɔŋmɔ suɔmɔ lɛ aaahi emli? Mibii bibii, nyɛkahaa wɔsumɔa mɛi yɛ wiemɔ mli loo lilɛi nɔ kɛkɛ, shi moŋ yɛ nitsumɔ kɛ anɔkwale mli hu. Wɔnaa ekaa yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Ni no wɔkɛaale akɛ anɔkwale lɛ mli wɔjɛ, ni wɔɔtsɛ wɔtsui wɔŋmɛ wɔmli yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Kɛji wɔtsui buɔ wɔ fɔ lɛ, Nyɔŋmɔ da fe wɔtsui ni ele nii fiaa. Kɛji wɔtsui ebuuu wɔ fɔ lɛ, wɔnaa ekaa yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Ni nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbaa lɛ lɛ, wɔnaa yɛ edɛŋ, ejaakɛ wɔyeɔ ekitai lɛ anɔ, ni wɔfeɔ nii ni sa ehiɛ. Ni enɛ ji ekita lɛ, akɛ wɔhe eBi Yesu Kristo gbɛi lɛ nɔ wɔye, ni wɔsumɔsumɔ wɔhe, tamɔ bɔ ni ewo wɔ kita lɛ. Ni mɔ ni yeɔ ekitai lɛ anɔ lɛ hiɔ emli, ni lɛ hu ehiɔ emli. Ni nɔ ni wɔkɛleɔ akɛ ehiɔ wɔmli ji Mumɔ ni akɛha wɔ lɛ. Yitso 4. Anɔkwale Mumɔ lɛ kɛ shishiumɔ mumɔ lɛ. Suɔmɔmɛi, nyɛkahea mumɔ fɛɛ mumɔ nyɛyea, shi moŋ nyɛkaa mumɔi lɛ nyɛkwɛa akɛ Nyɔŋmɔ mli amɛjɛ lo. Ejaakɛ amale gbalɔi pii eba je lɛ mli. Enɛ nyɛkɛaayoo Nyɔŋmɔ Mumɔ lɛ. Mumɔ fɛɛ mumɔ ni jajeɔ faŋŋ akɛ Yesu Kristo eba yɛ heloo mli lɛ, Nyɔŋmɔ mli ejɛ. Ni mumɔ fɛɛ mumɔ ni ejajeee akɛ Yesu Kristo eba yɛ heloo mli lɛ, jeee Nyɔŋmɔ mli ejɛ. Shi moŋ, no ji Kristo henyɛlɔ lɛ mumɔ lɛ ni nyɛnu ehe akɛ eeba, ni agbɛnɛ tete eyɛ je lɛ mli momo lɛ. Mibii bibii, nyɛ lɛ nyɛjɛɔ Nyɔŋmɔ mli, ni nyɛye amale gbalɔi lɛ anɔ kunim. Ejaakɛ mumɔ ni yɔɔ nyɛmli lɛ da fe mumɔ ni yɔɔ je lɛ mli lɛ. Amɛ lɛ, je lɛ mli amɛjɛ, no hewɔ lɛ amɛwieɔ akɛ mɛi ni jɛ je lɛ mli, ni je lɛ boɔ amɛ toi. Wɔ lɛ, Nyɔŋmɔ mli wɔjɛ. Mɔ ni le Nyɔŋmɔ lɛ, eboɔ wɔ toi. Mɔ ni jɛɛɛ Nyɔŋmɔ mli lɛ, ebooo wɔ toi. No wɔkɛyoɔ anɔkwale mumɔ lɛ kɛ shishiumɔ mumɔ lɛ. Nyɔŋmɔ lɛ suɔmɔ ji lɛ. Suɔmɔmɛi, nyɛhaa wɔsumɔsumɔa wɔhe, ejaakɛ suɔmɔ lɛ Nyɔŋmɔ mli ejɛ. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni sumɔɔ mɔ lɛ, Nyɔŋmɔ fɔ lɛ, ni ele Nyɔŋmɔ. Mɔ ni sumɔɔɔ mɔ lɛ, eleee Nyɔŋmɔ, ejaakɛ Nyɔŋmɔ lɛ, suɔmɔ ji lɛ. Enɛ mli Nyɔŋmɔ suɔmɔ ni ekɛsumɔɔ wɔ lɛ jeɔ kpo yɛ. Nyɔŋmɔ tsu lɛ diɛŋtsɛ eBi kome lɛ kɛba je lɛ mli, koni wɔtsɔ enɔ wɔna wala. Enɛ mli suɔmɔ lɛ yɔɔ, jeee akɛ wɔ ni wɔsumɔ Nyɔŋmɔ, shi moŋ lɛ ni esumɔ wɔ, ni etsu eBi lɛ akɛ ebafee wɔhe eshai lɛ ahe kpatamɔ nɔ. Suɔmɔmɛi, kɛ Nyɔŋmɔ sumɔ wɔ nɛkɛ lɛ, esa akɛ wɔ hu wɔsumɔsumɔɔ wɔhe. Nyɔŋmɔ lɛ, mɔ ko enako lɛ pɛŋ. Kɛji wɔsumɔɔ wɔhe lɛ, Nyɔŋmɔ hiɔ wɔmli, ni esuɔmɔ lɛ yeɔ emuu yɛ wɔmli. Nɔ ni wɔkɛleɔ akɛ wɔhiɔ emli, ni lɛ hu ehiɔ wɔmli ji akɛ, ekɛ lɛ diɛŋtsɛ emumɔ lɛ eko eha wɔ. Ni wɔ lɛ wɔna, ni wɔmiiye he odase akɛ, Tsɛ lɛ etsu eBi lɛ akɛ je lɛ yiwalaherelɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni jajeɔ faŋŋ akɛ Yesu ji Nyɔŋmɔ Bi lɛ, Nyɔŋmɔ hiɔ emli, ni lɛ hu ehiɔ Nyɔŋmɔ mli. Ni wɔ lɛ wɔle, ni wɔhe suɔmɔ ni Nyɔŋmɔ kɛsumɔɔ wɔ lɛ wɔye. Nyɔŋmɔ lɛ, suɔmɔ ji lɛ, ni mɔ ni hiɔ suɔmɔ mli lɛ, ehiɔ Nyɔŋmɔ mli, ni Nyɔŋmɔ hu hiɔ emli. Enɛ mli suɔmɔ lɛ ye emuu yɛ wɔmli akɛ wɔɔna ekaa yɛ kojomɔ gbi lɛ nɔ. Ejaakɛ bɔ ni eyɔɔ lɛ, nakai wɔ hu wɔyɔɔ yɛ je nɛɛ mli. Gbeyeishemɔ bɛ suɔmɔ mli, shi moŋ suɔmɔ ni eye emuu lɛ shwieɔ gbeyeishemɔ. Ejaakɛ gbeyeishemɔ mli yɛ piŋmɔ, ni mɔ ni sheɔ gbeyei lɛ, enako eye emuu yɛ suɔmɔ mli. Wɔsumɔɔ Nyɔŋmɔ, ejaakɛ lɛ tsutsu esumɔ wɔ. Kɛji mɔ ko kɛɛ akɛ, Miisumɔ Nyɔŋmɔ, ni enyɛɔ enyɛmi lɛ, amalelɔ ji lɛ. Ejaakɛ mɔ ni sumɔɔɔ enyɛmi ni enaa lɛ lɛ, Nyɔŋmɔ ni enaaa lɛ lɛ, te aaafee tɛŋŋ ni eeenyɛ lɛ esumɔ hu? Ni nɛkɛ kita nɛɛ wɔna kɛjɛ eŋɔɔ, koni mɔ ni sumɔɔ Nyɔŋmɔ lɛ asumɔ enyɛmi hu. Yitso 5. Mɔ fɛɛ mɔ ni heɔ yeɔ akɛ Yesu ji Kristo lɛ, Nyɔŋmɔ fɔ lɛ. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni sumɔɔ mɔ ni fɔ lɛ lɛ, esumɔɔ mɔ ni efɔ lɛ hu. Yesu Kristo he odaseyeli. Kɛji wɔsumɔɔ Nyɔŋmɔ ni wɔyeɔ ekita lɛ anɔ lɛ, no wɔkɛleɔ akɛ wɔsumɔɔ Nyɔŋmɔ bii lɛ. Ejaakɛ enɛ ji suɔmɔ ni wɔkɛsumɔɔ Nyɔŋmɔ lɛ, akɛ wɔye ekitai lɛ anɔ. Ni ekitai lɛ waaa, ejaakɛ nɔ fɛɛ nɔ ni Nyɔŋmɔ fɔ lɛ, eyeɔ je lɛ nɔ kunim. Ni kunim ni wɔye je lɛ nɔ ji wɔhemɔkɛyeli. Ni namɔ ji mɔ ni yeɔ je lɛ nɔ kunim lɛ, akɛ ja mɔ ni heɔ yeɔ akɛ Yesu ji Nyɔŋmɔ Bi lɛ? Yesu Kristo ji mɔ ni tsɔ nu kɛ la mli kɛba, jeee nu kɛkɛ mli, shi moŋ nu kɛ la mli. Ni Mumɔ lɛ ji mɔ ni yeɔ odase lɛ, ejaakɛ Mumɔ lɛ ji anɔkwale lɛ. Shi mɛi etɛ ji mɛi ni yeɔ odase lɛ, ejaakɛ Mumɔ lɛ ji anɔkwale lɛ. Mumɔ lɛ kɛ nu lɛ kɛ la lɛ, ni mɛi etɛ nɛɛ feɔ ekome. Kɛji wɔhe gbɔmɛi odase lɛ wɔye lɛ, Nyɔŋmɔ odase lɛ da fe no. Ni Nyɔŋmɔ odase lɛ ji akɛ oye odase yɛ eBi lɛ he. Mɔ ni heɔ Nyɔŋmɔ Bi lɛ eyeɔ lɛ, eyɛ odase yɛ lɛ diɛŋtsɛ emli. Mɔ ni heee Nyɔŋmɔ eyeee lɛ, eha Nyɔŋmɔ etsɔ amalelɔ, ejaakɛ eheko odase ni Nyɔŋmɔ ye yɛ eBi lɛ he lɛ eyeko. Ni enɛ ji odase lɛ, akɛ Nyɔŋmɔ kɛ naanɔ wala eha wɔ, ni nɛkɛ wala nɛɛ yɛ eBi lɛ mli. Mɔ ni yɔɔ Bi lɛ, eyɛ wala. Mɔ ni bɛ Nyɔŋmɔ Bi lɛ, ebɛ wala hu. Naanɔ wala. Miiŋma nyɛ nii nɛɛ, koni nyɛ mɛi ni nyɛheɔ Nyɔŋmɔ Bi lɛ gbɛi lɛ nɔ nyɛyeɔ lɛ, nyɛna nyɛle akɛ nyɛyɛ naanɔ wala. Ni ekãa ni wɔyɔɔ yɛ ehiɛ lɛ ji akɛ, kɛji wɔba lɛ nɔ ko yɛ esuɔmɔ naa lɛ, eboɔ wɔ toi. Ni kɛji wɔle akɛ nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbaa lɛ lɛ eboɔ wɔ toi lɛ, belɛ wɔle akɛ nii ni wɔba lɛ lɛ, wɔnine eshɛ nɔ. Kɛji mɔ ko na enyɛmi miifee esha ni jeee esha ni kɛ mɔ yaa gbele mli lɛ, eba Nyɔŋmɔ, ni eeeha lɛ wala. No ji, mɛi ni feɔ esha ni jeee esha ni kɛ mɔ yaa gbele mli lɛ. Esha ko yɛ ni kɛ mɔ yaa gbele mli, jeee enɛ hewɔ mikɛɔ akɛ eba Nyɔŋmɔ. Nɔ fɛɛ nɔ ni ejaaa gbɛ lɛ, esha ni. Shi esha ko yɛ ni kɛ mɔ eyaaa gbele mli. Wɔle akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni Nyɔŋmɔ fɔ lɛ lɛ, efeee esha. Shi moŋ, mɔ ni Nyɔŋmɔ fɔ lɛ lɛ, ekwɛɔ ehe nɔ, ni mɔ fɔŋ lɛ, etaaa ehe. Wɔle akɛ wɔjɛ Nyɔŋmɔ mli, ni je muu lɛ fɛɛ yɛ efɔŋ nɔyeli shishi. Wɔle akɛ Nyɔŋmɔ Bi lɛ eba, ni eha wɔ jwɛŋmɔ koni wɔle anɔkwafo lɛ. Ni wɔyɛ anɔkwafo lɛ mli, yɛ eBi Yesu Kristo lɛ mli, mɔ ni ji anɔkwa Nyɔŋmɔ lɛ kɛ naanɔ wala lɛ. Mibii bibii, nyɛkwɛa nyɛhe ni ahia yɛ wɔji ahe. Yohane klɛŋklɛŋ wolo lɛ, enaagbee nɛ.